êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Si ngă wa ñu. Kâo ƀuh mrâo anei anăn, čar Mi dih anăn, arăng bi mnah, bi blah anăn arăng ám sát anăn Donald Trump mă si ngă ih ƀuh anăn wa ñu. Tui kâo thâo 4 năm trước yơh, tiên tri lĕ truh mâo ám sát. Truh hruê ngày 13, klăk dôk mơh. Tiên tri lŏ leh, arăng dăk lŏ leh. Tơ krăp ƀu ƀuh ôh, truh hruê 13 ƀuh. Čăk mơh. Arăng lač lŏ leh. Lŏ leh. 4 năm trước leh. Volga hĕ lač, leh pô lač. Volga leh, ai anăn mâo dịch tiếng ñu, mơ̆ng ñu liên năm, ya, mơ̆ng tổng đài Mi mơ̆n lah, đài CIA Mi mơ̆n lah. Ñu nao phỏng vấn mơ̆n anăn. Ñu ƀuh hă, ñu quay hă, ñu ră leh Trump mâo ám sát. Mục tiêu là Trump mới ám sát čar Mi, tổng thống. Kennedy hlâo dih. Kennedy leh 1982, 81, ám sát dih. Anăn, ti tŏ anei, Reagan, Reagan. Reagan, ti tŏ anei Trump mâo leh. Mơ̆ng čar Mi. Ñu leh 4 năm trước lah. Truh hruê 13, 2024 kah. Ƀuh yơh ih. Ƀuh leh. Sĭt ih. Ƀuh yơh. Reagan anăn djai. Reagan djai, Kennedy năm 63 djai ih. Trump anei ñu leh ám sát mơ̆n ñu rei, ñu djai, samơ̆ ñu rei ám sát luôn. 4 năm trước, 2021, ñu tri leh hlâo lah. 2021 ñu leh ih. Ñu ƀră leh hlâo mơ̆ng đài ACC anei. Anei ƀuh jăk mơ̆n. Samơ̆ ñu ám sát anei anăn liên quan hăng chính trị mă pă ta ƀu thâo, samơ̆ arăng tiên tri leh hlâo mơ̆n. Ta trăp anăn FBI điều tra mă pă mnăp anăn. Mâo liên quan leh tổ chức leh anăn. Jing ñu thâo hlâo lah jing ih. Thâo hlâo. Đúng là tiên tri ih. Tiên tri hlâo. 4 năm trước ih. 4 năm trước. Dạ. Bơ kâo ƀuh kâo lĕ anăn lu mơh, ayŏng amai adei ăl kơ kâo guah anei arăng lŏ ăl mơh wa ñu. Kâo dê anăn ăt čiăng djŏ msĕ hŏng dŏ tiên tri lač anăn mơh kâo lač. Jing kâo ƀuh lĕ snei. Tổng thống dŏ Việt Nam Cộng Hòa đưm dih lĕ jing Ngô Đình Diệm. Ngô Đình Diệm anăn lĕ ñu ngă khua lĕ. Ñu hmư̆ klei Hồ Chí Minh kdrao. Ƀai wĕ kơ ñu msĕ dŏ hướng dẫn con đường ñu ngă khua. Ñu nao hlue lăn anăn. Bơ kahan tĭng kơ Việt Nam Cộng Hòa amâo dưi mnah ôh kahan Cộng sản Bắc Việt. Kahan Cộng sản Bắc Việt ti anôk nao, ti anôk mnah nanao yơh kahan Việt Nam Cộng Hòa, kahan Ngô Đình Diệm pô yơh. Anăn jing yang Hồ Chí Minh mplư ñu. Đăm bi mnah ôh drei ayŏng adei. Ñu hmư̆ klei Hồ Chí Minh yơh. Ñu nao họp ti Hồng Kông ñu dua anăn. Hồ Chí Minh arăng lu leh dŏ họp hŏng ñu, ñu mâo kơ tăng video jih leh. Snăn jing ñu ngă tui si Hồ Chí Minh kdrao yơh. Tui si Hồ Chí Minh kdrao anăn arăng dlăng yơh dŏ Nguyễn Cao Kỳ hŏng Dương Văn Minh dlăng anăn. Hŏng Nguyễn Văn Thiệu anăn. Si ngă Thiệu ngă, kơ Ngô Đình Diệm ngă snei. Kahan Cộng sản Bắc Việt trŭn mnah nanao, kahan drei amâo dưi mnah ôh. Kahan ur mơai tăm yơh jing. Bắt buộc. Arăng dôk ngĭ mơh anăn leh Hồ Chí Minh đĭ dŏ klei Hồ Chí Minh ktrâo êlan brei Ngô Đình Diệm ngă tui si Hồ Chí Minh ktrâo. Arăng thâo yơh ñu jing. Êdah yơh. Snăn arăng bắt đầu ám sát yơh ñu. Lật đổ ñu năm 63. Lật đổ ñu anăn jing ƀu djŏ hjăn ñu ôh jing. Adei ñu djiê, ayŏng ñu djiê, arăng djiê, djiê tăm ñu Ngô Đình Diệm, Ngô Đình Nhu, Ngô Đình Cẩn, arăng djiê jih yơh. Anăn jing ñu ngă khua ñu kơ tui êlan arăng ktrâo jing. Điện thoại ñu dôk djă lah, điện thoại mơ̆ng čô ƀai lah. Ih đa deh anăn tŭt luôn tăm lŏ. Čô ai. kơ blač mơh thăm ah. Hmei kơ dôk phỏng vấn BBC London anei kăn lŏ djŏ leh. Ti kơ. Leh leh anăn dê ba ñu. Anăn kâo ƀuh kơ anei, ti Việt Nam anăn. Kơ ám sát anăn, Ngô Đình Diệm. Kơ ti čar Mi leh arăng ám sát mơh. Jing Kennedy. Ih ƀuh yơh. Anăn ti ñu dua anăn si ngă arăng ám sát jih anăn kâo dôk dlăng dơ̆ng mơ̆ng dih hlŏng kơ anei, kơ anei mơ̆ng dih. Anăn kâo bi ƀuh yơh hruê anei. Arăng mă leh, mă Y Quynh leh, jing leh, arăng mă leh, arăng lač pirat. Arăng lač pirat leh, pirat leh 11 tháng 6. Ya ngă ñu mâo mă ôh, Y Quynh anei. Trước ngày 11 tháng 6 ñu ngă mă mùng 10 wĕ. Ya ngă ñu mâo mă ôh. Sau ngày 11 wĕ, thâo snăn lah. Ñu mă đúng vào ngày 11 tháng 6, anăn yơh kâo ƀuh jing arăng sắp xếp leh. Hlăm anăn leh, jing aduôn aê Liên Hiệp Quốc, brei Quynh nao ti dăp jing kơ arăng čiăng mă anăn. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah arăng mă đúng vào hruê anăn, kâo thâo yơh. Jing arăng sắp xếp leh. Hlăm anôk sắp xếp UN kơ dih kơ brei đuĕ. Ƀiădah hlăm dŏ UN anăn leh, hlăm dŏ ƀuôn čar gŭm leh ñu mâo jơ̆ng ngăn cộng sản anei ƀuh anăn. Ñu dưi mă djŏ hruê, ih ƀuh yơh. Snăn anei kơ. Anăn anei hruê anei kâo ƀuh yơh. Jing kâo dlăng snei. Donald Trump anei leh ñu nao ti čar Liên minh châu Âu dih, Liên Âu dih ñu blŭ leh. Giải tán NATO ñu leh. Jens Stoltenberg thâo blŭ mrâo ñu ngă khua. Ƀuh yơh. Jih jang pô ngă khua nao bi kjăp đồng minh, nao brei prăk brei mah, nao mă ngăn. Ƀiădah ñu dih ñu lač kinh phí dih ĭt mơ̆ng anôk ôh. Giải tán NATO. Ih ƀuh yơh. Kâo dlăng yơh. Leh arăng ur mơh ai dih Jens Stoltenberg. Arăng lač dŏ čar anei leh jing čar msĕ si đồng minh anei jing toàn cầu số 1 thế giới, ƀuh yơh. Ƀiădah Donald Trump leh ñu blŭ snăn. Leh ñu blŭ leh ñu nao thân mật, thân cận hŏng Putin. Ñu nao thân cận hŏng Viktor Orbán, tức là phung anăn phung cộng sản jing đưa nước Mỹ trở lại vĩ đại. Anăn kâo ƀuh mdê mơh, ayŏng adei ƀuh mdê mơh. Snăn jing kâo lač leh čar anei leh, Mi anei leh, Mi êlâo dih ñu mâo klei yơh. Kâo tuôm lač lŭk lŭk, lŭk lŭk ñu. Có khả năng ñu xảy ra nội chiến blah lah. Ñu tính dŏ klei Mi bi blah tăng găp Mi leh, ti anăp anei leh, 30%, kyua kơ klei ngă tổng thống, 30% nội chiến, mâo klei blah ñu leh. Snăn, sa anăn dua leh. Kâo blŭ nanao, kâo blŭ êlâo leh, tơl ayŏng adei pơ čar Mi ăl mơh. Jing kâo bi hmô hŏng Kennedy, kâo bi mă hŏng Donald Trump. Ya ngă jing, ih ngă khua anei, ih ngă jing kơ čar ih, ih ngă khua leh, ih bảo vệ đồng minh ih djŏ mơh yơh, jing ih ayŏng khua. Kơ pơ ih ngă khua leh, ih brei arăng bi rai đồng minh ih, ƀuh ñu lač. Ông Zelensky ñu lač. Ngă tổng thống ñu lač, tổng thống giỏi nhất ñu lač, mỗi lần sang nước Mỹ là đem về 60 tỷ đô ñu lač yơh. Làm kinh tế giỏi nhất ñu lač yơh. Snăn. Tơ kâo ngă tổng thống, kâo giải quyết trong vòng 24 tiếng. Snăn trong vòng 24 tiếng ngă ƀuh ñu si ngă cách giải quyết trong vòng 24 tiếng ñu kăn thâo giải thích lei yơh. Anăn yơh jih jang klei anăn jing đồng minh ih, ñu đã rời bỏ cộng sản, ñu nao ih, ih phải bảo vệ ñu yơh, mơ̆ng anôk ñu đuĕ kbiă tui si kâo ƀuh. Ñu hluê ih. Ƀiădah ih lŏ bỏ rơi ñu mơh, ih lŏ dơ̆ng ngă kơ ñu dơ̆ng, ih lŏ dơ̆ng čăm điêm mưč mač ñu dơ̆ng mơh djŏ ôh kâo ƀuh. Kâo ênguôt yơh wa ñu. Kâo ênguôt yơh. Anăn yơh kâo ƀuh anăn mčah djŏ ôh, Donald Trump ngă khua. Kâo mĭn yơh. Anăn kâo lač mơh tinăn. Donald Trump anăp anei ñu amâo lŏ djŏ ôh ngă khua, kâo thâo Joe Biden leh jing ñu blŭ. Amâo lŏ djŏ bruă êlan ôh, bi lăm kăm leh leh Yuăn lač lah. Ñu mduôn leh lah wa ñu. Ƀiădah leh, ya ngă kâo blŭ snăn kâo ƀuh jing dŏ dua đảng anei, ñu amâo čiăng ôh khối NATO mčah. Ñu čiăng NATO luôn luôn bên cạnh ñu. Snăn. Drei ƀuh leh rai NATO dah djŏ Donald Trump čah NATO, ñu srăng čah nao truh kơ Mi, leh čah truh kơ drei, gơ̆ djŏ mơh wa ñu. Rai jih yơh, snăn. Anei kâo ƀuh êlâo leh anăn êdei Donald Trump ñu mâo klei. Kyua arăng amâo lŏ čiăng ñu ngă khua jih. Snăn yơh, kơ anăn jih jang klei kâo blŭ anăn jing Kâo lač mtam jing Donald Trump jing CIA Putin. Donald Trump jing CIA Viktor Orbán. Viktor Orbán lĕ ñu dôk Hungary. Ƀiădah ñu khối NATO, ñu lŏ bi ktơ̆ng wĭt dôk NATO mă prăk Nga brei kơ Ukraine. Ñu lŏ bi ktơ̆ng wĭt dôk khối Liên Âu anăn, đru vũ khí, đru phao tuang, ƀuh yơh. Ñu amâo brei ôh chấm dứt chiến tranh, pơ Nga, Nga chấm dứt dih. Dôk hŏng Putin dih ñu nao mrâo anei, ñu nao mă ngăn mùng 1 tháng 7, hŏng Donald Trump nă, snăn lah. Anăn yơh, arăng ur mâo ai yơh wa ñu. Snăn jih jang klei kâo lač. Kâo ƀuh yơh wa ñu ngày 14, aguah ngày 14, ti čar Mi ngày 13. Phăng, phăng, phăng mnăk kâo ƀuh yơh. Leh anăn kâo edit video, kâo ngă leh hđăp. Hruê anei ñu dơ̆ng mâo 7, 8 ngày, 8 ngày hŏng hruê anei leh. Kâo lač kơ klei Donald Trump ngă khua anăn jing tui si kâo ƀuh jăk djŏ ôh. Leh anăn kâo mă video arăng mnah anăn kâo đăng đĭ, leh kâo mă video kâo blŭ ăt kâo đăng đĭ mơh. Anăn. Snăn pơ čar Mi dlăng ñu ăl mơai yơh jing. Mày ủng hộ Donald Trump ñu lač. Mơ̆ ih ủng hộ, ti anôk ih ủng hộ lĕ. Kâo lač kâo ủng hộ tĭng kơ klei djŏ. Thậm chí ñu nhắn tin ñu ăl mơai tăm yơh. Ih blŭ kơ djuê ana drei, tăm ih blŭ kơ djuê ana arăng ôh, ñu lač mày tơ anei mày thâo klă. Ñu kuan ñu Donald Trump jing dôk bi rai khối NATO anăn jing, dôk bi rai ñu anăn jing. Ñu amâo kuan ôh dôk pŭ đĭ drei anăn ñu amâo kuan ôh, anăn kâo ƀuh. Donald Trump jing msĕ si dleh kơ ñu yơh jing, ñu nao êlan anăn, lu arăng amâo ư ôh jing. Anăn ñu khua arăng amâo dưi lač ôh knŏng arăng msat jing. Leh arăng msat ñu lĕ jing arăng ksiêm mtam yơh. Ih kâo drei thâo, Joe Biden amâo čiăng ôh kơ ñu ngă khua, jing rai khối NATO, ƀu lŏ mâo pô mgang ôh Mi mblŏk hruê anei. Ukraine blah Nga anăn lĕ, Ukraine thế Mi jing, ih ƀuh yơh. Ñu lač mơh. Klei kơ blah anei lĕ jing, klei kơ blah anei msĕ si ñu lač lĕ jing vỏ bọc ngoài kơ đuč Ukraine ƀiădah jing chính Mi dôk ñu pia ủy thác, ủy quyền blah, ih ƀuh yơh. Kơ drei ƀuh snăn mơh kơ. Snăn yơh jih jang klei anăn kâo ƀuh. Dê arăng ƀuh. Anăn kâo lač jing kâo ƀuh klei truh yơh. Leh kâo ƀuh klei truh. Ayŏng adei anăn ñu lŏ čiăng tlao mơh jing. Čiăng djŏ hĕ klei ih dih anei ñu lač. Snăn aguah anei mâo sa čô wa ti čar Mi lŏ bình luận dơ̆ng mơh kơ kâo, kâo blŭ kâo lŏ đăng lŏ Donald Trump anăn mơh jing. Snăn. Anăn yơh, jih jang klei anăn drei kăm dlăng klei anăn anei wa ñu, si ngă. Thâo ăt lŏ djŏ Donald Trump mơh wĕ, thâo mơ̆ djŏ wĕ. Thâo ñu lŏ dưi ngă khua thâo mơ̆ dưi wĕ. Ƀơ kâo êmuh ih si ngă. Anăn mei lĕ djŏ lĕ Donald Trump hĕ amâodah Đảng Dân Chủ hĕ Đảng Cộng Hòa wa ñu. Rai thắng cuộc ta ƀĭt hŏ, bất ngờ yơh rai. Bất ngờ yơh. Bên mình ta anei 56%. Ih dŭm rei hĕ rei truh mơ̆ng anei ta ủng hộ Trump yơh, ta blŭ anei ñu. Kơ rei cuộc kơ ta ƀĕ phiếu vẫn thâo krăn. Chính xác. Mă ta lĕ thắng Trump kăn djŏ lei. Thắng Biden kăn djŏ lei, ta lăng ƀơ rei phiếu vẫn thâo. Samơ̆ anei ƀuh bình dân ông Elon Musk kơ ñu ti phung Mi ủng hộ Trump mơ̆n yă lei anăn. Ƀơ hĕ rei ñu Trump mơ̆n nah. Kiện Trump duh ñu 80 triệu đô, anei ta ủng hộ Trump mơ̆n hăn. Lŏ ngược lại. Ta ƀơ thâo čiăng jai anei, anei. Việt là chơi bài anăn, ƀơ cuối cùng kơ thâo. Ta ƀơ đoán 100% lei dưi Trump kơ chắc chắn ôh. Kơ chắc chắn ôh, ih. Rei ƀơ phiếu vẫn thâo. Samơ̆ mơ̆ng anei, ta lĕ đoán năng klei ủng hộ hŏ, 60% Trump. 40 ông Biden. Ƀơ kơ yă anei tin hĕ lei Trump anăn kiện tòa lĕ. Trump duh ñu 80 triệu đô. Anei ñu iêu cử tri ñu tăng lĕ phiếu kơ Trump tăng hăn. Lĕ ƀu yă. Ngược lại. Ñu ƀuh jing Biden blŭ gơ̆m lŏ mâo prui lan jing lĕ gơ̆m lŏ thâo ôm tuôn dih anăn. Anăn kơ ƀuh hlăm thŭn anei mơh. Ñu áp sát lu dih wa ñu. Sa kơ ƀuh tổng thống Slovakia, thủ tướng Slovakia áp sát. Pă asăr mơh mâo djiê ôh, djŏ ƀŏ asei ñu ai. Kơ Aê Diê mnah, Aê Diê mnah. Leh Slovakia anăn kơ ƀuh áp sát. Dŏ êkei Viktor Orbán lĕ drăm hŏng êdeh ti čar Đức ñu dlăng. Jing ƀuh đŭng djiê cảnh sát ƀăt mơh mnêm tuôn anăn drăm. Mâo djŏ êdeh ñu, djŏ êdeh cảnh sát kơ jing ƀuh yơh. Leh hruê anei arăng mnah Donald Trump lĕ kăn djiê leh kơ dlăng. Jing kâo ksiêm lĕ, ñu ngă arăng Trump tổng, thủ tướng Slovakia jing ñu khối dŏ Liên Âu khối NATO, ƀiădah ñu amâo hỗ trợ ôh, ñu chặn brei dŏ đồng minh, dŏ khối NATO anăn amâo mâo cấp vũ khí, amâo mâo cấp prăk dŏ 700 tỷ Nga kơ anăn ôh jing. Ƀuh yơh, anăn rơăl kơ ñu. Sa ăt lĕ Ukraina mă arăng sat ñu. Dơ̆ng mơ̆ng nguyên nhân mơ̆ng anăn. Dua lĕ, jing lĕ, arăng drăm dŏ êkei dŏ tổng thống, thủ tướng dŏ Viktor Orbán, nao dlăng jhưng boh ti čar Đức lĕ, arăng ám sát ăt klei hŏng Ukraine mơh, klei ñu blŭ ƀai, ñu khối NATO ƀiădah ñu ngă snăn. Leh anăn truh kơ dŏ Donald Trump anei giải tán NATO mơh arăng mnah, kâo dôk dlăng jih jang tlâo anăn, čiăng rin, ih ƀuh yơh. Ñu lĕ dơ̆ng mơ̆ng dih ai. Anăn chủ mưu ñu lĕ jing dơ̆ng mơ̆ng châu Âu dih jing wa ñu. Anei skop, kăn ôh. Tiên tri kâo yơh anăn, anăn ê wa ñu. Snăn ti anei jing jih mmông leh, Êđê Mdrak News lač jăk lu kơ găp djuê êpul, kăp dlăng êdei, snăn. Êpul krŭ Dega tuôm êran kơ lăn čar, wang biêng atăt mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi